pa̱a̱r kɛ nɛy ti kɔ̱ŋ. Mi tɛkɛ mi ba thop a thuɔ̱. Mi tɛkɛ mi ba thop. Mi tɛkɛ mi ba ŋun. Yi̱n duŋ lɔ̱ŋkä bi di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö i̱ ko̱r di̱t rɛy lɔ̱ŋkä. Kä yi̱n duŋ ji̱ käny bi di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö i̱ ko̱r di̱t rɛy ji̱ käny. Mi ba thop ɛn ɛn jɛn guth ɔ rim bia jɛ. Ɛn jɛn i̱ bia jɛ. Kuän mi la cam kɛ jɛ. Mi mi̱th na kɛ ɛn than. Mi mi̱th na. Yo bi la ram mi bi duɔth rɛy tokä. Mi ti na mi̱th. Kɔŋ ni woc na tuundu bi wä bi kac jɔw. Ɛ ji̱ ya bäny rɛy tokä ni ciaŋ bi la bel tokä. Bi la bel tokä. Tuɔ. Bi la belɛ. Yi lɔcɛ tɛth ɛ ni̱n ti diaali. Yi lɔcɛ tɛth. Thilɛ nɛy ti ba wä no̱o̱ŋ ni gua̱a̱ mi dɔ̱ŋ mi ɣɔw wä gɔaa ti ba rɛy lɔkä bɛ la̱r kɛ ba rɛy ji̱ käny bɛ la̱r nɛn kɛn gaat lɔkä tɔ kɔ tɔ bi duɔth tɔ kɛnɛ gaat ji̱ käny tɔ bi duɔth tɔ ɛn ti ba rɛy lɔkä. Kɛnɛ rɛy ji̱ käny ba la̱r ɛ kɛn. Thilɛ nɛy ti ba wä no̱o̱ŋ yuth ni gua̱a̱ mi dɔ̱ŋ ba dhɔrun bɛ la̱r. Ɛn nɛ mɛ go̱r nɔ bia bɛ la i̱. Gɔaa banɛ liŋ. Gɔaa banɛ liŋ. La ruac ɛ kam nikun. La lar ɛ rɔ̱dun thuɔ̱k. Mi duɔ̱ɔ̱r biɛt wanɔ a biɛt. Nyiec nɛy te cual kɛ rɔ̱diɛn thäänikiɛn gar nyiŋu, gar nyiŋu, gar ŋu, gar ŋu. Yecuɔ̱ŋ. Tuɔ̱ɔ̱nɛ ɛn ɛ nɛy ɛ ti thi̱n. Kä ya kɔn jiɔp bɛ la nyɔc ɛ nyɔc puɔ̱nydɛ mä i̱ la mal thuɔ̱k. Tëëkɛ dhaman kɛ ti diaal ya wee kä Baibol tëëkɛ gua̱a̱k kɛ ko̱r kɛ gua̱a̱k kɛ mal. Tëëkɛ gua̱a̱k kɛ ɣöö bi ti ŋuan. Tëëkɛ gua̱a̱k kɛ wiɛɛ kɛ gua̱a̱k kɛ tɛth lɔaac. From 2013 mä i̱ wee go̱ri report. 2013 mä ya wee lɛp kɛ case ɛn te di. Mä i̱ wee lɛp kɛ jɛ. Bɛ la very different. So ŋänɛ nɛ kɔn miernɛ. Lɛpnɛ waŋdan kä lɛpnɛ ji̱thdan. Bä thuɔ̱ɔ̱m pee ɔ bä wä kä pee ti̱ti̱ lar kɛ ti. Kɛ cäŋ 26 kä pay diɔ̱k 2025. Ya Gar Macär ya yiɛn. Mɔ ya Gar Macär ya yiɛn ɔ. Yɛ kɔn jiö yɛn pua̱nykun a ŋuɔ̱t kɛ cäŋ 27. Yɛ wee yɛn kɔn rɔ̱dun laani te bia gaak nä nyi̱i̱th mä wä nyɔc wä ben. Yɛ wee kä nyɔc puɔ̱nydɛ mä wee wä ben larɛ jɛ kɛ ben ɔ bi bee jɛ mɔ. Ciɛ ma̱a̱ri nyɔc yɛ la mal a thuɔ̱k. Kä nyɔc yɛ la jɛ yɛ rɛy na kɛ pɛl. La tɛk nyɔc la jänyɛ. Thilɛ nyɔc mi la mal jiɛɛn. Yɛ la mal ɛ jiɛɛn. Mëë ɛn ɛ kuëërɛ jɛ nyɔc rɛy ji̱ kä cualä di rɛy kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ. Ŋu yɛ kek yɛ töl kek ɛ di̱t ɛ ya ba kep bɛ töl ba kep bɛ töl ŋuayɛ kɔn naŋ ni nikä. Ɛ kɔn naŋ ni rɛy Fangak. Mɛ a nyɔk kek rɛy Fangak yɛ kɔn naŋ rɛy lɔkä jɛ nɔɔ yɛ lu rɛy lɔkä. Yɛ rɔ nyɔk jiɛn ɛ nyɔc yɛ wä ni Abiemnɔm. Yɛ rɔ nyiɛn ɛ Abiemnɔm yɛ wä ni Kurkaltan yɛ wä ni rɛy Equatoria ni. Ɛ nyɔc puɔ̱nydɛ yiɛ mɛ thuk ɛ pɛl. Ɛ nyɔc yiɛ mɛ thuk ɛ pɛl. Yɛ nɛy ti ti ruac ti nyalel ɛ yay. Thilɛ IG mi diɛŋ a luäŋ a ko̱o̱k. Mi tɛkɛ nɛy ti kɔakɛ ya te thi̱n. Ka mi lät kä kumɛ Jinub Sudan. So ram a ruac thokdɛ mɔ ya Nyalel kɔhɔ. Thoku. Jɔlɛ tiɛɛr mi ben raar thi̱n kɛ lɛp bi mɔ carɛ mɔ mi bɛ lat ɔ kɛnɛ mɔ ba gɔ̱rɛ tet dumɔ kä telephone dumɔ carɛ mi tɛkɛ nɛy ti kɔakɛ. Nyalel yiëë ram kɛl mi dee kɔ mi kɔakɛ nɛy diaal dee duɔ̱ɔ̱ŋ ruaadä. So you ruɔ̱ɔ̱dä bi convince kɔ ya i̱ bi la̱r thuɔ̱k kɔ Nuääri yɛn lo̱o̱ thuɔ̱k yɛn mi ya wi̱ la̱r kɛ thuɔ̱k bia thuɔ̱k lo̱ bia wä ni gɔ̱rä ni wä ba yɛ mɛr ba yɛ la̱r kac. Kä yi bi te yi nɛ yi bi te thi̱n ɛn ka yi la̱r kɛ yɛ. Ba yɛ la̱r thuɔ̱k mi wi̱i̱ mac ba yi jɔ mac ɛmɛ lɛn yɛ kap cuɔ̱ɔ̱ŋ. Gat ma cäär yɛ kɔn ba̱ny piny yɛ kɔn ba̱ny tërä wurä ma cɔal ɛ Oyet yɛ wee kaadä ŋän bä jiɛn bä yɛ ba̱ny Oyet. Oyet ma ya ba̱ny kɔn ɔ kɔn Nuääri kɛ ji̱ IO. Ɛ Oyet yɛ jiɛn puɔ̱nydɛ yɛ wä wi̱i̱ mi cɔal ɛ America. Mëë cup kä America yɛ ji̱ America jiö Nuääri ya kɛ nä bäth kä ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ɛ kɛ Nuääri. Jɛn ɛ juɔ̱r. Oyet ɛ juɔ̱r. Oyet puɔ̱nydɛ ɛ juɔ̱r. Yɛ Nuäär. Mëë yɛ wä lar ɛ Nuääri kɛn ya kɛ nä kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ɛ kɛ Nuääri. Ya liŋ ɛ America. Yɛ na nyɔ jiö ɛ jiɛ in burɛ mɛ, ɛ jiɛ in burɛ mɛ, mɛ lar kɛ mɔ jiɛ in burɛ, ɛ jɛ nä kɛ ŋa̱a̱ni. Yɛ na jiö jiɛ in burɛ, ya nɛɛkiɛn kɛ nɛy te ya nɛɛkiɛn ya kɛ nä kɛ 2013 nä kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn nä kɛ Nuääri. Ɛ riet da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱ Nuääri kɛ riet ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Yanɛ kɛ lar kɛ päth da̱a̱n di ɛ riet tɔ lar nɛ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ kɔn ɛ nak kɛ kɔ kɔn ɛ kɔn Nuääri. Kä ya na yɛn kä Jubɛ kɔ kɛn pua̱nykiɛn nä kɛ Nuääri. Yɛ wä confirm ɛ Oyet kä America. Yi America jiɛɛn, yi cuɔ̱ŋ a bum ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ba nɛy tɔ̱tɔ̱ ba kɛ lony kä tɛɛ lätdä kɛ ɣöö di ɛn nɛ ya wä lar ɛ Oyet kä America. Nɛ ŋuɔ̱tdan ni Gat Macär kɛ wä kä America kɛ ciöt IO Nuääri. Kɛ wä kä America kɛ ciöt IO. Lakin yɛ Oyet wä kä America kä yɛ wä lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ Nuääri. Ɛ ɣöö Nuääri ya kɛ nä. Ɛn wianɛ tɔɔdɛ mɔ yäŋ tëëkɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi jiääk mi la̱rkɛ ɛ Oyet. Kɔn denɛ li̱em ni ram ɛ bäny kɔn Oyet. Kä Oyet ya kɔ ya ba̱ny kɔn mi wee wä ben ram ɛ dan banɛ tin jiääk tëë guɛcnɛ banɛ kɛ bä la̱r jɛ. Min dɔ̱ŋ bia ŋa̱c ɣöö Jinubin diaal kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛɛ guic. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n guiɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ja guic. Kä bä Jinubin gui̱ckɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱c ɛn te di nyuɔ̱ɔ̱n ɛ Jinubin ɣöö kɔn i̱ dee kɔ duɔ̱ɔ̱r to̱ kä ya kɔ dee tim dee kɔ yɛ däär däär ɔ. Kä IO mɛ yac tuŋ ŋuan ni Nuääri thi̱n ɛ IO jɛn puɔ̱nydɛ ŋuan ni Nuääri thi̱n. Kä mi ŋuan ni Nuääri thi̱n ɛ nɛy ti da̱k kɛ jɛ ɛ nyɔ ɛn kɛn Nuääri. Ɛ nɛy ti bat ya juɔ̱r kɛl ya wä bä ka̱m kɔn ya kɔn jiɔp ya ba ɛ bä duɔth kɛ yɛ. Mä ya yɛ nööp raan yɛ guurun mä yɛ wee bɛ jiɛɛn bɛ yɛ jiök gaadä ŋän bä jiɛɛn mä tɛɛkɛ mä bä wiaa wä go̱o̱r guur lendun ɛn. Kɛ mäthdä mɛn bia la wiaa kä jɛ. Ɛn ram mä yɛ nɔ mä tɛɛkɛ mä jiɛɛn mä bɛ lät rɛy yɛ yɛ nɛy tɔ bia li̱em nän ɛ guurun kɛ ɣöö mä wä guurun wä ben bia yɛ bä jiök ram ëëdan i̱ bany kɔ mëë gɔaa ɛ yɛ la̱r mɛn mëë jiɛɛn ɛ yɛ la̱r mɛn. Lakin yan ɛ bi ka̱c nhial banɛ bä kään yan ɛ bi luɔth kɔ ram ɛ yi wä yɛt yɛ luth. Ram ɛ yi wä yɛt luth yɛ luth ni ram ɛ ŋun jɛ. Kɔ ram ɛ bäny jɛ kɔn ɛ gua̱ndan ni Gat Macär. Kä gua̱ndan ni Gat Macär mä yɛ kɔn bä bany wä yɛt. Kä walɛ ba wä yɛt bä kueth lutdɛ ni ɣöö di. Ɛ ɣöö lutdɛ ni ɣöö jɛn ɣöö yɛt puɔ̱nydɛ yanɛ luth ni Gat Macär yɛ duŋ ɣöö yɛt. Nyuuth ɛ kɔn ɣöö Gat Macär ɛn jɛn yanɛ luth. Luth ɛ ni kɔn ɣöö Gat Macär yanɛ luth ram ɛ luth Gat Macär. Bɛ ɣöö yɛt bɛ luɔth kä ɣöö Gat Macär ɛn ɛ ŋun jɛ. Ɣä? Ɛ ɣöö di ram mi luth Gat Macär bɛ ɣöö yɛt bɛ luɔth. Lakin ram mi yi Gat Macär yɛ luth yɛ ɣöö yɛt bi luɔth. Kɛ ɣöö yɛt ŋun ɛ ŋa? Ŋun ɛ Gat Macär. Ɛn jɛ nɛ bäny jɛ nhiamdan yɛ wi̱i̱ bɛ duɔth kɛ yɛ. Mi tɛɛkɛ riɛw mi di̱t mi i̱ tuɔɔk lɔ̱ŋ. Ɣä? Mi tɛɛkɛ riɛw mi di̱t mi i̱ tuɔɔk kɛ lɔ̱ŋ. Dee ŋa? Dee tɛɛkɛ nɛy ti di̱t ti ti nhiamdɛ. Ti dee ben. Tɛnɛ kɛ General Anikɔn. Tɛnɛ kɛ nɛy diaal ti ŋuan. Kä social media mɛ. Ɛn imɔ ya nöŋ kä social media ya nyɔ lä tuɔɔnyɔ. Nɛnɛ kui̱n diaal ti ya nöŋ kä social media yi kɛ jäny däkɛ. Nɛnɛ mar diaal ti ya nöŋ kä social media yi kɛ jäny däkɛ. Mä ya gat ti nyin tet ni ya kɛ nöŋ kä social media li̱w kɛ ti kɛ kɛ juɛth social media gua̱a̱ jiääni. Yɛ gua̱a̱ gɔɔyni. Ɛn imɔ gɔaa mä nhɔki yɛ nöŋ kä social media. Mä jiääk ɛn jɛn i̱ nöŋ kä social media. Mɛ la ruacɛ kɔn kä social media tɛk kɛ te lat kɛ kä social media kɛ te ya lat kä social media. Tɛk kɛ ri te ŋuan te dee te lat kɛ raar te ya nöŋ kä social media ciɛ mari. Go̱r dee banɛ dhil ŋa̱cɛ ɣöö raan mi tɛɛ nhiamdun. Yäŋɛ mi thil luɔr kä ya wee bɛ te nhiamdun bia yɛ ka̱m luth dee kɛ nyɛn zaman a tɔɔdɔ. Kɛ ni̱n da̱a̱n di kɛ päth da̱a̱n di kɛ run da̱a̱n di te i̱ tëë kɔn kɛ ɣöö yɛt te bi ŋɔ̱a̱ŋ kɛ kɔn kɛ ɣöö yɛt. Wä di̱t mä wee wä ŋɔ̱a̱ŋ mä wee wä guiy ɣöö tɛk dee jiɛt di la̱r kɛ ɣöö yɛt bɛ warɛga gɔ̱r bɛ kɔn jiɔ nuɔ̱ɔ̱ri cover rudun cuɔ̱ŋ kɔr ɣöö yɛt. Kä mä kɛ warɛgak ni gɔ̱r ɛ jɛ ram ɛ ŋun ɣöö yɛt. Ɛŋu banɛ rɔ̱dan bä pal kɔ jɔ̱ɔ̱nɛ, banɛ rɔ̱dan bä nyuɔ̱th Junubin kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛ guic. Gɔ̱r kɛ kɛ mäni warɛgani tɔ̱tɔ̱ fake ciɛ mari. Baba jiɔnä nɛy ti kɔn ɛ ɣöö mä yɛ ɣöö yɛt luth, yɛ ɣöö yɛt ɛn yi luth, yi luth ni Gat Macär. Mä ji̱ ram mä ji̱n ɛ nhɔk i̱ Gat Macär, then yɛ ɣöö yɛt bi kueth. Lakin mä kueth i̱ ɣöö yɛt ŋäcni jɛ kueth ni Gat Macär, kueth ni ram ɛ ŋun jɛ. Kä Gat Macär bɛ dhil bi raar ciɛ mari. Gat Macär bɛ bi raar. Yɛ thia̱a̱ bɛ bi raar. Lakin ɛn ben dee raar mä wee wä ben ji̱n biɛ bɛ jiɔc iŋu lɛl. Biɛ bɛ jiɔc iŋu lɛl kɔ bɛ bɛ jiɛ yan ɛ ɣöö yɛt bɛ kueth. Bɛ bɛ jiɛ ɣöö yɛt yan ɛ kueth ram ɛ bany kɔn yan ɛ bɛ kueth yan ɛ bɛ lɛl ni jiäk. Ɛ reporting a diɛn mä gɔaa manɛ bɛ kam jɛ. So titit rɛw titit ɛn kɛn ti ben ŋä raar ɛn walɛ. Kä banɛ rɔ da̱a̱n lar thuɔ̱. Min dɔ̱ŋ ɣöö di cuɔr ɣöö ya ŋu kɔmɛ wuɔc jɛ thokdun ɛn kumɛ mɔ dee na kɔ a thi̱n ɔ jɛn ɛ nikä. Ɛ a ji̱ dee na kɔ jɛn ɛ nikä a ji̱ kä a ji̱ ɛ li̱w. Ɛ a ji̱ ŋa̱diɛn ɛ kumɛ ŋa̱diɛn mɔ dee na kɔ. Yɛn ɛ tɔ ruac ɛ a ŋu kɔ tɔ mɔ te thokdun ɔ ɛ kumɛ ŋa̱diɛn mɔ dee na kɔ kä kumɛ ɛ li̱w. Kä mi guiy kumɛ, kumɛ tëk in te dee kumɛ a ɣöö thilɛ kumɛ mä dɔ̱ŋ. Thilɛ kɔn kumɛ mä dɔ̱ŋ mä tëk. Mä ŋa̱ckɛ kumɛ min tëk ɛ kumɛ a ɣöö. Ɛ kumɛ ŋa̱diɛn mä dee rɛ nyuɔ̱th ŋä mä dee wee tëk in te di mä tɛk kɛ nɛy ti tɔ ji̱ kumɛ. Ɛ kumɛ a ɣöö ni tëk. Thilɛ kumɛ mä dɔ̱ŋ kumɛ mi yɛ li̱w. Yɛn ɛn Kiir yɛ jiɛɛn yɛ lɛ wä ni rɛy cieŋ wɛ wä ruacnɛ ɛ kuth gueyni. Derɛ wee nɔ kumɛ bä. Thilɛ kumɛ so nɛy bä unless mä tɛk gua̱a̱ mä dɔ̱ŋ mä dee na kɔaathin. Mä bia kulɛ lar kɔn. Lakin ɛ a ji̱ mɛ lar ɛmɛ a ji̱ yɛ li̱w. Yɛn ɛn jiök kuɛthɛ kɛ ya wee yɛn puɔ̱nykun ɛ. Ɛ i̱ ya ri̱ŋ kɔrä nä kärɛ my village mɛ kɔ wa mä my private meetings. Bia ri̱ŋ kɔrä ɛ. Ɛ tɛkɛ yio̱w te bä bi dääk yɛ kä thil ŋä yio̱w te bä, thil ŋä yio̱w te bä a bi dääk yɛ ya ri̱ŋ kɔrä kɔ tɛ yio̱w te bä bi dääk yɛ. Thilɛ nanɛ kueth ɔ di̱i̱t ɛ ya kuɛth ni kɛ mɔ. Ɛ a ji̱ ŋa̱diɛn dee na kulɛ wä gua̱a̱ ŋa̱diɛn ɛ nyɛ gua̱a̱ ŋa̱diɛn ɛ wian a tëë kueth tɔ di̱t tɔ gua̱a̱ mi dee na ɔ thi̱n. Ɛ? Ɛ? So ciɛ mari. Mi lar kɛ thuɔ̱k bia thuɔ̱k bɛ lo̱k kɛ bia jɔkun bia bɛ nyäl kɛ bia wee a ŋu kɔ. Ɛ, ya kɔn bi naŋ banɛ rɔ da̱a̱n lar thuɔ̱k. Banɛ rɔ da̱a̱n lar thuɔ̱k. Ɛ? Min dɔ̱ŋ ɛ ɣöö nɛ. Kɔn go̱o̱r nɛ banɛ kumɛ kɛnɛ community bä lar yɛn i̱ ciaŋ banɛ da̱a̱ kuecnɛ rɔ̱dan kuäär. Kuecnɛ rɔ̱dan kuäär kumɛ mɛ yɛ cop. Kumɛ mɛ. Nuɔrɛ wä kuäärä already. Kiɛ nuɔrɛ wä kuäärä. Mä kɛnɛ wä kä yɛ wä kuäärä. Lakin ɛn kuäärä mɛ ba kuä. Kuäärä mɛ wä na thinɛ ba kuä ɛn kuäär jɛn puɔ̱nydɛ. Kuäär mä wa wä kuä. Kɔ nuɔri yɛn yarädu lɛ a jɔw thia̱kɛ 3 meters away. Kɛ thia̱k 3 kilometers away. Aa? Tia 3 meters away. So jiɔyɛ go̱rɛ bia rɔ̱dun tiey cärädun. Tiey rɔ̱dun cärädun kä tiey rɔ̱dun nendun. Ɣöö bia nen tiey rɔ̱dun. Ko yɛn ɛ ya thia̱a̱ bia duɔth baaŋ in te di. Ya thia̱a̱ bia duɔth baaŋ. Nɛy ti kɔn ti ŋa̱ckɛ ŋuɔ̱t Ŋundɛŋ. Nɛy ti ŋa̱ckɛ ŋuɔ̱t Ŋundɛŋ wiakɛ wia thiecɛ ɛn ji̱ Ŋundɛŋ yɛ cop ni wi̱ni. Wia thiecɛ kɛ jɛn puɔ̱nydɛ yɛ cop ni wi̱ni. Bia ɛ jiɛ yɛ cop. Bɛ yɛ päräkä ɛn kuäär. Bia ga̱a̱y kä dee tuɔɔni ba i̱ yɔ̱a̱ telephone ba i̱ jiök wala yɛ la thuɔ̱k bi wee ɛ yɛ dee la thuɔ̱k bi ram mi dɔ̱ŋ nyɔk yɔ̱rikä ba wee ɛ yɛ dee la thuɔ̱k bi ram mi dɔ̱ŋ nyɔk yɔ̱rikä. Yɛ bi ŋäth. Ɛ copdɛ. Lakin bɛ la buar mi duŋ di̱i̱t ɛ ɣöö bi Nuääri li̱w thi̱n ɛ jɛn kumɛ. Kä bi Nuääri bɛ te jɔw thi̱n ɛ nyɔ kɛ ɣöö mi wa wä kuäär. Nuääri a kuäär dɛ bi luäk ɛ kɛn kɛ ɣöö Tia 3 meters away from it. La̱r kɛ yɛn i̱ ciaŋ ɛ ɣöö Gua̱ndit ben dee raar ɛ kuäär nɛy ti ŋuan ya liŋ ɛ kɛn. I̱ ciaŋ ɣöö ya liŋ ɛ yɛ ben raar ɛ kuäär ɛnɔ. Gueynɛ jɛ nɔn ɛlɔ̱ŋ lakin thiak ɛlɔ̱ŋ. Ŋɔaani diaal yakä thuu. Ɔk tëë dee yuɔr piny kɛn diaal kuën ëë kuɛnkɛ yakä thuu yuɔr piny liɛpkɛ ni ɣöö jɛn ɛn kuäär ba ka̱m gua̱ndɛ. Kɛ liɛpkɛ ni ɣöö ciek ba ka̱m gua̱ndɛ. Lakin dee nɛy ti ŋuan dee a ŋäth ɛ kɛn. Mi ya̱a̱ nɛn tëëkɛ ni̱n ti la kuanä ɛ walɛ ta̱nɛ kɛ cäŋä di, ta̱kɛ ni kɛ ni̱n te jiɛnda̱a̱ŋdi, ta̱nɛ kɛ ni̱n te jiɛnda̱a̱ŋ bä kɛl. Ta̱nɛ kɛ ni̱n te jiɛnda̱a̱ŋ bä kɛl ɛ walɛ. Min dɔ̱ŋ ɛ nyɔ, ta̱nɛ kɛ ni̱n da̱a̱ŋdi, ta̱nɛ kɛ ni̱n te jiɛnda̱a̱ŋ rɛw wi̱i̱ ɛ bä rɔw. Ɛ ni̱n tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal tekɛ kɛ luɔr. Bi nɛy ti ŋuan bia nɛn tekɛ mathematics te kueŋɛ kä social media bä ben ba wee kä Ruth nɛmɛ ŋu. Bi thaŋ na baŋä text ba wee Ruth i̱ yɔ̱ŋ. Mathematics ɛmɛ ɛn duŋ lɛ ŋu. Lakin ka yɔ̱ŋ. Kɛ tɔ̱tɔ̱ ti latdä kɛ gua̱a̱thkiɛn pua̱nykiɛn any message any mɛ yɛ gɔ̱r. Mä mɔ numbers mä yian ɛn yɛ kɛ mar. Tekɛ kɛ luɔr ɛ number tɔ̱tɔ̱. Kä gɔw kɛ kɛ kɔn. The reason I'm counting the numbers ɛ ɣöö go̱o̱rä bia nen. Bia number nɛn, bia rɔ̱du rialikä kɛ number. Bia rɔ̱du rialikä kɛ number. Be ready because you are very lucky. Muɔyɛ jɛ leakage, muɔyɛ information. Lakin thilɛ nɛy ti ŋuan te nɛn kɛ kɛ tha̱a̱ŋkun dɔl kɛn kɛ kɛn. Tha̱a̱ŋkun ɛ i̱ nyalɛl yɔ̱ŋ. Lakin ka yɔ̱ŋ. Nyuɔ̱th ni yɛ ɣöö ni̱n ti ti̱i̱ŋ kɛn ti i̱ duɔth. Ni̱n ti ti̱i̱ŋ kɛn ti i̱ duɔth. Number ɛmɛ jɛ ni i̱ duɔth. Tëëkɛ luɔr. Thilɛ mi dee pä ben baaŋ, mi dee bä pä gɔ̱a̱r lɔɔr baaŋ mi thil luɔr. Tëëkɛ kɛ luɔr. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ya ka̱m piny ɛ Nuäär, yɛ nyuur piny kɛ ciöt Nuäärä. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tɛ nyuurä kɛ ciöt Nuäärä. Kɛ ya dhalɛ Nuäärä kɛn Nuäär ba lɛl di. Solution ɛ jɛn ɔ bi wä ni Nuäär kuäärä thilɛ mä dɔ̱ŋ. Thilɛ lil mä dɔ̱ŋ ɛ nyɔ mä i̱ duɔth ɛ jɛn ɔ ba Nuäär lɛ ɣɔn kɛ kuäär kɛ dɔ̱ŋ bi kɛn ɛ biɛt. Kä nɛmɛ ya lar ni kä ti nyin ŋuan ya na jiö yɛn ɛ Nuäär ɛmɛ bɛ ji̱ nu bɛ ri̱i̱r jɛn puɔ̱nydɛ mä wiaa wä kään ya ɛ lär mi go̱o̱rɛ. Kä ya wä kiɛr kɛ di̱i̱t ɛ Nuäär bɛ ji̱ nu ri̱i̱r ɛ bɛ diɛ. Yɛ wee Nuäär bɛ ji̱ nup bɛ ri̱i̱r kä thuɔ̱c ji̱ nup yan ɛ ri̱i̱r mäni wi̱c muɔ̱ɔ̱n yan ɛ campaign bɛ ti tɛ nyurä. Nuäär tɛ ɛn te di wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛ nyurä. Gäyɛ nɛ ɣöö Nuäär ba lɛl idi. Cak naan ɛ nyur ni na thi̱n bul na thi̱n kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ car kɛ jɛ kä Nuäär dee lɛl idi. What can we do? Yɛ ilɛ ni jiö tɛkɛ bɔw ni Nuäärä te kɔkɛ kɛ $1,800. Tɛkɛ bɔw ni Nuäärä te kɔkɛ kɛ $600. Lakin bɔw ni te kɔŋ tɔ bikɛ jiö kɔkɛ kɛ $20, kɛ $30, kɛ $15, kɛ $11, kɛ $8. Mɔ wa wä kɔn ni bɔw ni kun yɛ Nuäärä kɛ yio̱w te nyin ŋuanɔ. Mɔ ŋu. Yi mɔ wä tɛkɛ mä te thi̱n nun. Ko̱o̱dɛ kɛ mi dee lɛ mi ko̱o̱di mi wa̱a̱ wä car ɣä dee kɔk kɛ bok mi mɔ kɔk kɛ $1,800. Bi nyalɛ guiy ɣä ɛ yio̱w ti̱ti̱ dee kɛ kɔk ni iPhone 17. Ɛn jɛn ba kɔn car ɛ nyalɛ nɔ mi mɔ nyan nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɛn raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ kɔn car ɛ yio̱w ti̱ti̱ kɛ yio̱w ti ŋuan yɛ te dee nyään ɛ bok. Bä kɛ kɔk ni telephone. Bi wur wee dee kɛ ti̱ti̱ dee ŋä nɔŋ ciek kɛ kɛn. Bɛ duec nɔɔk. So banɛ wi̱c jaan wec kä banɛ kɔk kɛ bɔɔni tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö pen kɛ ni kɔn thuɔɔkdan. Yɛn a thuɔɔk bi kulɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö mec wä thiec ni rɔ̱dan kɛn i̱ dan ti te kɛn bɔɔni tɔ̱ yɛn nɛy ti ŋuan. Kä kakä kueŋ kä audio ni yɛ bɔɔni ti kɔŋ ti a kueŋ kä audio ni. No, ya kueŋ ni kɛ kä Amazon kɛn pua̱nykiɛn. Mi thilɛ nɛy ti ŋuan bä yɛ ram mi te rɛy cieŋ thilɛ mi ŋäc yɛ yɛrɛ Amazon, thilɛ Amazon mi ŋäcɛ. So pen kɛ kɔn nyin kɔn te tɔ nyin kɔn kä pen kɛ kɛ kɔn. Ɛnɔ derɛ yɛ kui̱ bä nuɔ̱ɔ̱r jɛn puɔ̱nydɛ tɛkɛ mi tëë jɛ. Ma yan ɛ ŋäc. Nɛnɛ jɛ bä bi kawaini wä ruac ni thok nuɔ̱ɔ̱rä ni cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Ba kɔn wä la̱r ni ruac kuɔth kɛ ŋa̱a̱ni tɔ yi kɛ githithni. Kɛ ji̱.